Króciutka prezentacja urządzenia AirZone, czyli klaksonu na sprężone powietrze. Tutaj się pompuje zwykłą pompką samochodową. Zero dodatkowych kosztów. Ściąganie, zakładanie. Płynne jednym ruchem. Lepiej to robić dwoma rękoma, ale też dam radę. W zestawie jest butelka. Pompujemy do 5,5 bara. Można ją schować w torbę, można przyczepić pod ramą na załączonym rzepie w zestawie. I teraz porównanie działania. Zwykły dzwonek i AirZone. Jest moc.